Aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan laer nya-eu muiqdui dui arnan tiqnan, muiqdui dui aryamq tiqyamq tserdov naeqlaf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer yawdaef bidaef keuv naeqlaf mirnae, jawrshar dov-eu guiqlanq biflaf mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Muiq aryamq tiqyamq biflaf baqdanae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaqzaq maeqshi maqaer, sarkir tiqbymr par kamq mawf mir-a lawr. Ngaq daefzir lafkhoer lawr, marmar nar ngar zaqsiq tsawrganr ghae maqjawr gur-aq lawr. Aqyuif nyir khawf maqjawr nga yawkhav lawr la. Nar cawqlor khanqsaer jav-eu tsawrhaq khawf maqngeur, cawqlor bym nya-eu tsawrhaq khawf maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nae tserdov naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq gar lafkhoer har ghaenya-eu tiv-anr nae lawr. Awqma dawq nae aernar taqdanr taqnaeq-aq lawr. Gar yamr cawq heu Miqyaer guiqlanq-anr zawr jaceuq le nga lawr la. Ngaq nae sarkir kamqtaq-euq gar zmqtaq-euq Jarlif ardeuv nar, Yeqlaqmir yawhuiq 1-eu 5 mae arlawq. Nawmaf aqma uqma lafkhoer maeqcaev ler minav-aer, ngar nawmaf-anr siqnya-awr, nawmaf aqma uqma nae maqdaef dovle minav-aer, ngar nawmaf-anr tserdov ma laer aertaq lof-aer, iqnan Sanqpaq Miqyaer nae tserdov naeqlaf baqdanae, Miqyaer-euq gar lafkhoer taqdanr taqnaeq-aq lawr la. Gar yamr cawq heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf-eu muiq jawrshar dov lafkhoer, tsaqler dzoerler ghoer nya gaq nya-awr nae zirbaw zirza lafkhoer, Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer nae tserdov lafkhoer keuq-eu tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan garjawr nae guiqlanq sharcaw ma de. Ngaq-euq daefzir-anr aqcawq nae saqlaq laer bi kur baebae-euq garkawv tiq jamaeq mawf mya lawr la. Yawqha-euq saqlaq garkawv jir aqcawq-anr jamaeq jir loq nga tsawrhaq yaq lawr la. Tiq ghaq nar, yawqha-euq saqlaq aqsur ghaq le laer aqcawq-anr maqbi siq mawf-a. Yawqha-euq haqnya, yawqha-euq haqbym, yawqha-euq ha-anr bae Miqyaer nae tserdov laf mirnae, khoer nya le khoer bym le laer aer-eu sarkir teu byaqmawf-a tsawrhaq yaq myaqmyaq ni lawr la. Kae, iqnan ngar lawnmr-aq, aqcawq nae saqlaq laer bi kur mawf-eu nuima nae ngaeq-eu maqngeur de, heudawq aqbi noeqtaq mawf mir-a. Aerkhawf ngaq-anr aqcawq nae saqlaq laer bi kur baebae-euq, aqgar nae bi kur baebae-euq nga laer ngeur nar lawr la. Naqba tif lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr tserdov naeqlaf-awr nae, artiv tiqtiv-anr lawr ma dawq nae aernar-eu sher aer lof-aer taqdanr taqnaeq-aq zmq naeqlaf baqdanae, aqcawq ngaq-anr saqlaq laer kur naeqlaf-euq mae arlawr. Maqkur geur khawf lawr, tsawrhaq yaq ghae nae nar saqlaq laer maqkur geur-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae tserdov naeqlaf baqdanae, gar tiq hmq-anr yatawq baqdanae saqlaq laer bi kur laf-euq mae arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq yawmyaq ghaq gar tiq hmq maqtawq lof gar saqlaq bi kur jir yawmyaq jawr mae arlawr. Khoerdeuq-anr maqkur geur-a lor laer nar, kur geur taef-aq maqkur geur-a laer ngar aermawf-eu nar maqngeur lawr la. Kae, ngar sarkir kamq mawf mya. Naqba tif ngar nar 1991 ngae lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf lef arlawr. Aqsur ghaq-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bi ga naeqlaf nga laer ngeur nar, saqlaq mawryor, saqlaq mawryor ma-eu mirkhanq-anr Jarlif jawr-awr ghofle taq-awr jawr ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawr maeq-a arlawr. Aqyuif nyir deuq kharjawr irkeuv irkeuv irkanr keuv irkeuv keuv laqkhaq caer guiqlanq dawq yawr maeq-a. Aqyawf ghae daef-eu jeq ya baqdanae aqcawq-anr Miqyaer-euq dawq bifnaeq mawf-eu baqdanae, birnaeq mawf-eu baqdanae, aqcawq jir aqyawf lof bisiq nya lar mawf-eu baqdanae maeq duidui-a. Aryaq khoeryaq lafkhoer saqlaq mawryor naeq-aer cawqcawq cawq-awr ghae nae, Miqyaer-euq garkawv Jarlif garkawv pyaer pyaer ghae nae, Sanqpaq Yeqsur-anr pyaer ya-euq ma arlawr. Heugar Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq janrnaeq laf baqdanae, ngaq-anr tiqtiv par tser naeqlaf-euq mae arlawr. Aerkeuv mawf-eu-aq, saqlaq mawryor jawrgar nae Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq garkawv maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv maqaer, maqbyav-ir daef-eu jeq garkawv maqaer, khoergawr nae yagaq-awr nae janlar-euq ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae lawr la. Aerkhawf, heu-aq saflar paw-euq yawqha saqlaq nga lawr la, heujir lawr la. Tiqpaw dzerdzaq-anr nar saqlaq jawrle siq arlawr, ngaq-euq saqlaq jawrle siq arlawr. Ngar yawzaq-anr ghae ngae, yaqshaer nyiq laer kur-eu pu tiqpu-anr jawr nae huiqlar-eu ma arlawr. Ngar heuciv huiqlar nar-aq, aqnymq bovbov-aer huiqlar, sanqbof jawr laer ghae aryamq lafkhoer lawr la. Aryamq tiqtiv-anr larkeuv ngae jawr-aq, pu-anr ngamaf pu-anr jawr-eu saqlaq, saqlaq dawq li ner arlawr, aqbawr saqlaq li ner laer ghawq ya aer nga lawr la. Aqyawf khawf ngaq-euq saqlaq tiq ghaq ma arlawr. Aqkaq sanqbof khawf jawrgar jawr nae nyalar-awr nae, Jarlif gui nyalar-awr ngaeq nya tmr nyalar-awr nae, aqyawf lafov puqcawr ghae ngar geuf haw-euq ma arlawr. Aqyawfmaf Kalizaq mur ghae ngar mrnaeq yaf haw-euq ma arlawr. Saqlaq dawq li ner maqngeur nar-aq, aqbawr saqlaq li ner khawf ngaq-euq saqlaq ma de. Teumirnae aqgar jawrkeuv khawf noeqmuiq ma, ngar maqcawba nya, ngar pyur maqcawba nya nga laer-a lawr la. Aqgar jawrkeuv khawf noeqmuiq ma, ngaq saqlaq ma hawr-eu, naqba nyiq nyiq ghaq tiq ghaq nar-aq, saqlaq mawryor ghae laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaq-anr maeqnaeq laf-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq garkawv ja ja-aer pyaer pyaer ghae nae arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv pyaer duq-awr nae, pyaertsaq pyaertsanr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan hageuf lar-awr nae, kakhof-eu jeq-anr za-euq ma lawr, maqdaef daef jeq-euq sharlar-euq ma lawr lar. Khoergar nae nar ngar daef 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 daef-awr daefcawv-awr taq-euq meuq-eu khawf tiqpov paw-aer-awr, par ghoflar-awr, arlawq ghawqmyani ngaq daefzir deuq garkawv mqpar ja ma de. Aqcawq nae ngaq-anr saqlaq laer bi kur baebae-euq garkawv ja le de. Aerkeuv mawf-a lawr lar. Saqlaq heudeuq baqdanae ngar aqcawq ghae ngaq-anr saqlaq laer tiqtiv bi kur-eu artiv yakeuv lar-euq ma laer aermawf le. Tiq nar Miqyaer nae tserdov-awr, nyiq nar Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq deuq baqdanae, sanqbof khawf ya jan-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf ya gaq-awr nae, Yeqsur janlar-awr nae, yawqha jir artiv tiqtiv-anr Miqyaer gar-euq lafkhoer mr-awr gar tawq-awr artiv-anr larkeuv ngae, aqcawq yawqha-anr saqlaq kur naeqlaf-euq mae lawr. Heu-aq saqlaq bi kur mawf-eu garkawv-anr nae nuinoeq nae ngaeq maqngeur de. Yawqghaq nav bi noeqtaq mawf mya. Saqlaq bi kur mawf-eu nuima taq-anr laer aertaq mae lawr, Sanqpaq Yeqsur jir lawr lar. Aerkhawf artiv tiqtiv-anr larkeuv ngaejawr-aq, yawqha lafov tsawrhaq jawrlar, yawqha nae maeq-euq tsawrhaq jawrlar, yawqha nae sanqbof maeq-euq tsawrhaq jawrlar, yawqha nae Jarlif maeq-euq tsawrhaq jawrlar, yawqha nae ircuf shawr naeq-euq tsawrhaq jawrlar, yawqha nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq-euq tsawrhaq jawrlar ngaejawr-aq, teudeuq yawqha-anr saqlaq kurlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui khoerdeuq saqlaq pyeuflar-euq mae arlawq. Kae, saqlaq naqba smr ghaq tiq ghaq nar, saqlaq paw nar-aq, Sanqpaq Miqyaer nga lawr lar, maqngeur nar-awq Sanqpaq Yeqsur nga nae, maqngeur nar-awq Sanr Miqyaer nga nae lawr lar. Aer-awq siq-aer jir paw ya-aer lef nar, tiq-aq saqlaq dawq li ner ma de, aqbawr saqlaq li ner ma de, nyiq nar-aq saqlaq mawqyo ma de, smr ghaq tiq ghaq jawr-eu siq arlawq. Heulof-aer pyeufluf-eu aryamq lafkhoer, ngamaf pu tiq pu, aer-eu ngae ngaq nae jawr-euq pu teu pav-aer mae arlawq. Pav-aer ngaejawr-aq lawr, pav-aer-eu deuq ngaq-anr cawq-eu baqdanae yawmaf nae ngar keuqler-euq ma lawr. Keuqler ngaejawr-aq, yawmaf nar ngaq-anr Miqyaer gar bimr laer noeqtaq lawr jeq nga. Aerkhawf ngar yawqha huiqlar-eu pu-anr Miqyaer gar maqmr laer noeqtsov taq le arlawq. Par mr lawr-a lawr lar, Miqyaer par khaer lawr-a lawr lar. Khoerngae, par pav-awr nae arlawq maqtsaq maqtsanr laer par ghae-eu baqdanae, yawqha tiq yawf taef-aer pyeuflar-euq mae arlawq. Jan maqdur ler-eu ngar tiq yawf taef-aer pyeuflar-awr nae, tiqgar guiqlanq shar paq-aer maqghae-aer pyeuflar taq-awr jawr ngae, aqduimaf kaq yadaq siqnya dur saqlaq ghoer kaq-iq, saqlaq ghoer kaq-iq laer kur-eu khoerghaq nae ngaq-anr tiqjeq maqnya gar tiqjeq maqbymr gar pu tiq pu-anr sheuq taq naeqlaf-awr Miqyaer gar bymr naeqlaf mae arlawq. Pu ghoer pu-anr ngar jawr keuv-ir baqdanae pu yadeuq ngaq-anr saqlaq kurlar-euq mae arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, saqlaq heudeuq baqdanae ngar aqcawq nae saqlaq laer yabi kur-eu ma laer aermawf le. Aermawf-aq, yawqha-euq saqlaq deuq aqcawq-anr maqja byaq sar-aer taq ghae laer aerkeuv mawf le de. Iqnyir deuq, nawmaf jir yawqha saqlaq yawqha jawr taef laer jan ma de. Teumirnae, saqlaq ghoer kaq-iq nae ngaq-anr pu tiq pu-anr sheuq taq-awr saqlaq bigeuf naeqlaf mirnae, Miqyaer gar bymr laf mirnae, aqcawq ngaq-anr saqlaq kurlar-awr nae, khoertaf nar iqnan keuvni saqlaq ardan saqlaq lidan laer, saqlaq lmqdan laer kur mae arlawq ngaq-aer bae arlawq. Jeq maqnya maqbymr-awq lawr lar gar tawqlov baqdanae lawr. Aerkhawf aqjeq laer ya aer-euq khawf ngir, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr tserdov naeqlaf baqdanae, aqduimaf aqcawq nae kur-euq gar daqgeur mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, daqgeur ni jir aqdui daef-eu beu arlawq. Daqgeur ni jir aqdui daef-awr, daqgeur ni jir, kurgeur ni jir aqdui mr-eu baqdanae, Miqyaer tiqtiv sar tiqtiv aqdui-anr sheuqghae laf baqdanae lawr lar. Aqdui artiv heu tiv-anr larkeuv nga nae ngaq nae daq-awr nawmaf yawqghaq navluf lawr iqnan gar narhaq lof-aer iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf. Khoergawr nae nar, pu tiq pu-anr Miqyaer gar bimr laf-awr, khoer pu par mr ghaq nar nyiq pu tiq pu-anr, tiq pu-anr tiqpov tiqkhof tiqkhof-aer nyiq pu mr kha le le arlawq Miqyaer gar. Yawtur sar ngaq daef-ir-a, aqcawq-aq pu tiq pu jawr-ir nar tiqyir jawr beu, maqngeur nar yawqha pu ghoflar beu arlawq. Ngar nar heu pu mr ghaq nar heu pu-anr par mr-awr nae, khoer pu-anr par mr par-ir ma arlawq. Tiq pu tiqkhof tiqkhof par mr par-ir ma arlawq. Khoerngae bawjawr-aq, siqnya lof taef ngar nae aqduimaf janr tav jawr nar lawr, saqlaq deuq aqma-anr dawq maqnya lar maqgeuf nya nga de. Maqmr mirkhanq jawr nar lawr lar, taq mirkhanq jawr nar-aer taq-euq dawq maqnya lar maqgeuf nya nga shaqlar nga arlawq. Maqluf sur deuq lar dav, maqyaer deuq lar dav arlawq. Buqsaer buqcaev buqsaer deuq ma dawq maqngaeq nya nga jawr-aq, saqlaq deuq-anr ngaeq pir laer ghae baqdanae aqdui danrtav jawr tsawrhaq sawq maqya jawr-eu mirnae lawr laq. Ma dawq ngaeq nya tsawrhaq huiqcuiv mae. Teumirnae saqlaq deuq-anr heu taw heu taw-aer yabi ngaeq mae arlawq. Aryamq khoer yamq lafkhoer ngar Miqyaer gar mr baebae ma arlawq. 1958 khof nga naeq lawr laq. Nar 58, 59, 2 khof mr nar, taf laer naq-awr nae, ngaq pyaq-anr khawf, ngaq nae huiqlar-eu pu-anr par sheuq khof taq laf-awr nae, ngamaf-eu meuq-eu Jarlif par jawrler ma arlawq. Mirtiqlaq-anr Jarlif par jawrler ma. Jarlif jawrler-eu Mirtiqlaq-anr ngar Mirtiqlaq-anr Jarlif jawrler ni ngaq-anr sheuqghae naeqlaf, ngaq-anr cawba naeqlaf, ngaq-anr daeqtov naeqlaf tsawrhaq nga ngeur nar, arhu dzeur yaf arnan yaf lafkhoer tavceqler meuq-anr tsawrmyanr dov-eu mirtaf haqyar aqterdawq laer aer-eu nar yawqghaq nav siqnya taef-a. Yawqjeq tuq mya mirtaf haqyar aqterdawq laer aer nar siqnya mae arlawq. Khoermur-euq lafkhoer aqyuif aqtsu geufluf-eu, tertav geufluf-eu, baqtan geufluf-eu, maqngeur nar khawf committee urkhartar geufluf-eu, saqlaq arghoeq laer kur-eu khoerghaq nae ngaq-anr cawba naeqlaf-awr, ngaq-anr garkawv kawv naeqlaf-awr nae, Mirtiqlaq ngar Jarlif ya jawrler-euq ma. Jarlif ya jawrler-euq ma. Aqyawfmaf-euq guiqlanq-anr khawf iqnan keuvni ngar maqngae arlawq. Aer-awq ngar jawrpaw nae bif-eu jeq damq-eu jeq maqjanr nya nae maqngeur nar-aq, maeqboeq heu khoerdeuq baqdanae khoerlof-aer ma laer yawqjawr nar-awq aerluf ma lawr laq nyir paw khawf. Khoernar, saqlaq arghoeq nae ngaq-anr Jarlif jawrler-eu garkawv garma shardanr nae garkawv kawv naeqlaf-euq mae lawr. Khoertaef maqngeur-eu, teugar mirtaf haqyar Kalizaq mur lafkhoer jawr-eu, aqter duq aqter dar laer aer nga nae sarmaqcir tiqpyaq lor gaq tiqpyaq jawr-a lawr. Khoerjuq pyaq nymq-mr nar gar jawr maqsiq, nymq-mr nar taq mirkhanq-anr irdov paq laer jan ma lawr. Arhu nar yaqgawq-anr nymr yeur nae jir jawr maeq-a lawr. Mirtiq lar ngar jawrgar khawf larkeuv haw-euq mae lawr. Nar nan ngar Miqyaer gar mr myanr laf-awr nae, aqsaer taef tiqpov ya ngae maersawq-awr bae jawrluf-eu laer tiqpov aer-a. Khoertaf nar, iqnan keuvni aqsaer taef maqjav-a lawr. Aerkhawf iqnan ngar aqkaq dawq nae ngaeqluf mirnae aqyawfmaf nmr maqgaq nya maqghov shaw nya-a lawr la. Aqjeq ngaeqluf maqsiq nya heughaq laer aqyawfmaf ghaq ter dawqcaw nanr dawv nawr-aer laer noeq taef-a lawr la. Maqmuiq jeq maqngaeq-a lawr, gardanr coeq jeq arpoeq baw jeq ngaeq ma lawr. Hawr-eu, khoernar urnyiq laer kur-eu khoerpyaq lo gaf-eu baqdanae khoerdeuq lo baw gaf-anr jir le ma lawr, lo garma arpoeq tiqbax maqjir ni, tanqjir-anr lekeuv-awr tanqjir par lekeuv ngaejawr-aq, saqlaq cawvloeq laer kur-eu saqlaq tiq ghaq nae ngaq-anr lo jeq poeq dawqtawv-euq bif-anr nae lo tiq mawr-anr cifle-awr khoerbav mir tiq laf-anr keuv sheuq-anr naeqlaf-anr Jarlif bi jawr naeqlaf-euq mae lawr. Hae saqlaq heudeuq baqdanae ngar aqcawq nae saqlaq laer yabi kur-eu ma lawr. Saqlaq heudeuq baqdanae iqnan ngar jir Miqyaer-euq dawqkawq ghovshaw nya lar-awr, saqlaq heudeuq baqdanae ngar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ya jawr-awr nae aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya lar-euq ma lawr. Heunar ngar bym le nya le laer maqngeur de, ngar khanqsaer jaev maqngeur. Tiq nar Miqyaer nae tserdov-awr nae sheuqghae laf-euq baqdanae, nyiq nar saqlaq heudeuq nae gheu tmr naeqlaf baqdanae ngar iqnan heulof-aer Miqyaer gar mrluf ma laer aermawf-eu garkawv le de nyir dov de taqnoeq banq de. Khoergawr nae nar, Jarlif yawnymr khoernymr-anr ngar mirtiq laf-anr bala smrsiq yawmuir cawv jir-awr nae, aqcawq nar laqcaer guiqlanq dawqmaeq-eu dov-ir mae arlawq. Daqmaqsiq aqkar deuq mawf janrnaeq janrnaeq ir mae arlawq. Khoerngae sarkir kaq-aer cuiv keuq mae lawr la. Nar, aerkhawf ngar nar yaqgor maqle keuv haw-eu gar maqof-ir laer, ngar nar yaqguq maqngeur mirnae yawpov yaqgor-anr lar haw-eu maqawf-a laer aer-awr nae, yaqgor-anr Jarlif jawr cafler laer par aer-awr nae arlawq. Ngaq-aer ngar nar laqcaer guiqlanq dawqmaeq-aer paw maqdov ni, yaqgor-anr Jarlif jawr cafler-euq ma arlawq. Yaqgor-anr Jarlif jawr cafler-awr nae, khoergawr ghae-aer bala smrsiq oeqsiq par jawr nae Jarlif yawmuir par jawr nae, Iqawqdiq dar paw teu maqir-awr nae laqcaer guiqlanq dawqmaeq-awr arlawq. Iqawqdiq lawrbaq-anr maqkaq, panlaeq lawrbaq-anr maqkaq, ircuf teu maqjif haw, aqcawq ngaqshaq nyaef-eu, aqcawq nyaef bar caer khof nyaef-eu arlawq, aqcawq ngaqshaq ngaqbyaq ma teu maqnyaef-eu, yawqjeq navluf mawr haw nae ghofle-euq ma arlawq. Aerkeuv mawf-eu ghaq ngaq nae puq haw mawr haw-euq garkawv ja-eu nawr-aq maqngeur. Aqcawq nae ngaq-anr saqlaq laer yabi kur-euq ghaq, tiqnar Miqyaer nae tserdov laf-euq pyeuf-eu lof-aer, haeq ngaq-anr daeqtov naeqlaf-euq saqlaq heudeuq baqdanae, ngar ngaq-anr bae aqcawq saqlaq laer kur-eu mae laer aerkeuv mawf-eu ma lawr la. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqjeq navluf-aq Miqyaer nae garkawv kawv naeqlaf-euq baqdanae, yawqjeq navluf-aq Miqyaer nae garma shardanr naeqlaf mirnae garkawv heu pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni ya mir-a. Aqyuif nyir deuq khawfni yawqha-euq saqlaq deuq-anr taqngaer, pyurshuir maqcawba nya nga laer-aq maeqboeq nae ngaeqkeuv-awq. Saqlaq khoerghaq nae ngaq-anr khoer cawba naeqlaf-euq, saqlaq khoerghaq nae ngaq-anr khoer janr naeqlaf-euq, saqlaq khoerghaq baqdanae ngaq-anr khoer daeqtov naeqlaf-euq arlawq. Saqlaq khoerdeuq jir ngaq-anr pyur cawba lar-euq laer maqngeur-a arlawq. Tiqghaq nav nawr cawba naeqlaf mae. Saqlaq ur nyiq nyiq laer kur-eu pyaq lawnmr-aq arlawq, jawrnan yawqjawr navluf yawqjawr navluf arlawq, guiqlanq shar-euq Kali nar ngaq-anr mawrner coer arpoeq laeqper po laer yawqjawr navluf biflaf mae arlawq. Yawqmiq-aq arcaev nya arlawq, yawqmiq-aq miqcmq ma mae arlawq. Aerkhawf ni ma-anr dawq arcaev nya-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr zawr gaq arlawq. Tsawrjeuq tsawrca-awq maqdur ler arlawq, miqcmq ma tiq ghaq ngaq-anr heulof-aer yawqjawr navluf heulof-aer-euq laeqper po laer mawrner coer dawrpoeq-aer biflaf-eu mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr yawr jaceuq le, aqyawfmaf-anr khawf guiqlanq yawr huiq nya dawqpae jawr lawnmr-a ir ir-aer khawf gha naeq-aer ma laer noeq mya arlawq. Khoernar ngar yaqgor nae Jarlif jawrshaq-anr nae ghofle-eu ghae ngae jir hae, guiqlanq shar naeqlaf laer aer-euq ma arlawq. Guiqlanq shar naeqlaf laer, ngar hawbir tiqjawr maqjeq haw-euq mirnae, hawbir jeq mawf nya laer, hawbir jeq nae ghofle mawf nya-eu pov-aq laer, guiqlanq shar naeqlaf laer, saqlaq arghof-aer ngaq nae har aer-euq lof-aer janr naeqlaf gharduq dur-aer arlawq. Khoerngae arlawq, yawnya arlawq, yawq-ir Miqyaer-anr yawr gaq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae lawr la. Pyurdawv-anr laf maeq nar yawf arlawq, pyurdawv-anr laf maeq arlawq. Hawbir jeq poeq zeur nar bi zeur-eu, lo jeq poeq zeur nar bi zeur-eu laer pyurdawv-anr laf-euq mae arlawq. Nar pyurdawv-anr laf ngae jawr-aq maqloq ler-a arlawq, lof-aq maqloq ler-a lawr la. Nar ghofle-eu keuvlar-awr nae ghawqmyanr maqghae, ghofle-eu keuvlar nae ghawqmyanr maqghae-euq, hawbir laer ma yeur-eu keuvlar-awr nae, nar Miqyaer-anr guiqlanq baqdanae hawbir laer ma yeur-eu keuvlar nae-euq aryamq keuv nga jawr aqjox par ghae nga ngeur nar, or ngar hawbir jeq-aer ghof-ir laer dur-euq pyur maqloq ler nga laer saqlaq ma-awr laer, miqcmq ma saqlaq ma khoerghaq-anr saqlaq ur nyiq nyiq-euq miqyaq khoerghaq-anr aernaeq-euq ma arlawq. Saqlaq ma nar kar ler-a laer kur-eu mae arlawq. Teudeuq dawqtawvluf ngaq saqlaq ma de yawqghaq navluf, aqyawfmaf-anr bae ngar guiqlanq yawr huiq nya. Miqyaer guiqlanq jaceuq lof-aer aqyawfmaf-anr guiqlanq yawr huiq nya ngaq-anr bae-a lawr la. Aerkhawf ni Ngar nar aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav laer khanqsaer maqjav laer ghae mirnae, aqyawfmaf maqsiq aqyawfmaf terdawq ir-awr, arlawq, aqyawfmaf-euq duqtaq nymr ir-awr, aqyawfmaf-euq jawrduq ir-awr dawq ngaeq-aer aqkawq maqjav lawr, ngamaf lof-aer deuq-aq lawr la. Aerkhawf ngaq artiv-anr ngar Miqyaer gar lafkhoer tafdanr tafni aq gar yamr-eu mirnae laqkhaq jawr caer nya arlawq. Ngaq-anr daeftov naeqlaf-euq lawr, saqlaq ur-aer ghoeq ma, saqlaq maerha-awr ma lawr la, uqduq tanqnymr marmar nar saqlaq maerha-awr ma, uqduq tanqnymr ir nae jir dawq ngaeq yawr ngaeq-aer par ghae-eu jawrle nga. Aerkhawf ni, aerkhawf ngaq saqlaq pyeuf-eu saqlaq maerha-awr shir shaw mae arlawq. Teumirnae nymr hawr ngaeq-aer nae gardanr maqtsoeq-a arlawq. Aerkhawf aqyawfmaf daef ngae ngar khawf jawrshar dov ngae, ngar khawf lorshar duidui ngae khawf ngaq-anr aryaq tiq yaq aqyawfmaf maqbif laf arlawq. Teumirnae ngar khanqsaer maqjav-eu mirnae maqbif laf-eu khawf tsaq mae arlawq. Aqyawfmaf janr jir tsaq mae lawr la. Ngamaf khanqsaer jav tsawrhaq maqngeur mirnae lawr la, pyurshuir-awq maqjav mirnae aqyawfmaf aryaq maqbif laf, aqyawfmaf uqduq tanqnymr dawq tiqdawq ngaeq aqkawq maqbif laf-eu teu-awq tsaq mae arlawq. Aqyawfmaf hawq maqlaeq-a lawr, ngar awq laeq ngar nae ngar nar pyurshuir-awq maqpov ni-euq mawrmawr mawrlan damq taq laer Miqyaer gar lafkhoer mrluf mirnae shaq mirnae khawf pyeuf nga lawr la. Maqngeur nmr yawr ngaeq-aer paq ghae-a arlawq. Khoertaef maqngeur-eu gar tav cae ler meuq-eu khawf ngaeq-aer paq ghae jav siq arlawq. Aer-awq, aqduimaf aqkaqzaq-anr arcaev noeqteq-a mur mur-a arlawq. Maqngeur nar ngaq saqlaq ma khoer khoer pyaq jir, khoer mur jir ngaq saqlaq ma de. Khoer mur baqdanae ngar Miqyaer-euq dawqkawq myav siq nya lar-awr, manr dawq myav ngaeq nya lar-iq. Ngar tav cae ler meuq-eu anr nga jawr-aq, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr mae smr khof mr le. Tiqjeq manr dawq teu nar maqngaeq nya gar, manr dawq nae ngaeq ngaeq-aer mr-awr, aqyawfmaf naeq-aer jawrjawr-aer aqyawfmaf ngaeq jeq ngaeq kawv-anr sharnoeq sharnoeq-aer ghae-awr ghawqmya ngaeq nya lar-iq ngaq manr dawq. Khoer jir ngaq-euq saqlaq ma de, khoer jir saqlaq khoer khaq-ir shir maeq-a arlawq. Nymr hawr ngaeq-aer nae gardanr maqpar coeq-a. Aerkhawf ni, terdmq terdar deuq siqnya ngar nae ngaeq-aer nar lawr la. Aerkhawf ngaq lof-aer ghae tsawrhaq aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr-anr nuirmanq-anr davler ngaeq-eu aqkawq maqjav jeq mirnae nga ngeur nar, khanqsaer maqjav mirnae pyurshuir maqjav mirnae lawr la. Nymq-mr sarkaq nar aqcawq mirkhanq-anr tsovcaf taq-anr nae pyur ghawqmya yaya-aer, lo tae tae-aer khanqsaer maqbyaq nya nar, aqcawq uqduq tanqnymr-anr nuirmanq-anr davler dawq ngaeq-eu aqkawq maqya nymq-mr sarkaq. Aerkhawf jeq maqngar taqnoeq shaq ngar-ir maqnoeq shaq, nuima cawv-eu ngaeq-aer mawf-eu ja maqngeur. Miqyaer aqdui-anr bae kharbi mr laf-euq tiv nae, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr kar-eu laer cawq ma gaq-eu nyir deuq-anr de. Teumirnae aqduimaf-euq saqlaq deuq-anr aqduimaf maqngaer ni, arlawq aqduimaf saqlaq deuq-anr maqngaer ni, Miqyaer guiqlanq khawf maqngaer ni, Miqyaer gar lafkhoer arlawq har ghaenya tiv nae-aer dawqdanr tafnaeq-aq arlawq, heulof-aer garmr-aer Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr maqsheuq khof laf le khoerkeuvni, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer tiq ghaq lof-aer daef daef kar-eu laer, meuq-eu aryamq lafkhoer heumyavni sarkir kaq ma arlawq. Yagaq yawqghaq navluf-ur, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf-ur. Aqmeq.